ngunyah. Alhamdulillahirabbil alamin. Huwallazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyajdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da amma ba'd. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, panitia juga Majelis Ulama Indonesia, kita berdiri, ada yang duduk, ada yang bersandar, ada yang gegelehean, semua dalam keadaan muwahhadah, hatinya satu. Karena buat apa kita berkumpul kalau patat tariku qulubuhum, hatinya berpisah. Dakwah mah mau bisa dibohongan, lamun hate teu nyambung, anger we mau bisa pantol. Tapi lamun hate nyambung, dakwah teh milu pantol. Suami kita walaupun itu sudah sah, tapi lamun geus teu nyambung hate, da bobo ge patogong-togong. Salaki kakulon pamajikan kakalen, sakapeung lain patogong-togong, salaki dina hanapeun risbah, bojona dina luhureun kasur. Karena apa? Saeutik we jelema geus teu nyambung hate. Kalau sudah nyambung hate, diberi ka mana we ge. Saya selalu menyampaikan, Bu, pangaosan mah mun geus nyambung hate jeung ustadna diudag-udag. Sungguh lain usah lucu lain. Usah saha we atuh di bumi. Kenapa? Karena nyambung hate, asa bunga hate. Mun geus pangi, mata sim kuring ngobrol jeung grup Risalah TV jeung grup Al Jihad sareng grup ieu kan Asepson. Nah, usah Senin Minggu jeung Sabtu teh asa lebaran. Abdi masih asa lebaran teh unggal minggu. Naon eta asa lebaran unggal poe minggu kieu wae Rebu. Nya. Ngan bedana teh naon? Teu ngarupat hungkul. Tapi ada kebahagiaan ya. Ini udah sebetulnya udah masuk ini materi. Enggak terasa oleh kita. Karena mau Idul Fitri teh ibu berlebaran si jelema teh baru mah kabehanana tuh Pak. Tah urang teh kitu. Jadi sampai ada ibu-ibu yang begini, asana teh geus hayang gerahan minggu deui. Jadi puasanya teh asa rudet. Jadi hayang teh poe minggu moal poe. Ya. Dan ini tidak bisa Pak dibohongi dalam kehidupan kita, ini tidak bisa dibohongi. Walaupun ibu-ibu, bapak-bapak, kemarin kita sudah mendengar bahwa ternyata BBM sudah naik. Alhamdulillah di Garampil naik teh. Nya hari turun nih hese. Hari naik di Balagara Rampil, tapi ageun ya, kudu dipikiran. Keun bae, mata sim kuring kieu. Sok naik kadinya. Ustadz insya Allah walaupun BBM naik, ka Ustadz mas badai istiqomah mau ditahikeun cenah. Atuh cing teh bensin lagi geus beda atuh. Manya sarua kene. Dol, henteu Ustadz ieu cenah. Badai abdi badai ieu cenah, badai istiqomah mah heula ka Ustadz. Tah eta licikna teh. Nya, matak sim kuring ge ayeuna matarina ge dikurangan kumaha BBM. Anu biasana sajam ayeuna mah 45 menit. Kemana ada BBM naik? Ya, gitu. Jadi tanaga sawar hewan keur meuli pertalite. Ya, gampang Pak, jawabannya gampang. Supaya ibu bahagia menghadapi ini, betul kan? Kenapa? Karena ini sekarang udah mulai. Begitu diumumkan reaksi dari sini, reaksi dari sini. Wajar. Kenapa? Zaman Rasul juga ketika barang naik langsung para atau orang-orang langsung mendatangi Nabi, ya Rasulullah turunkan harga. Wajar. Kenapa? Itu adalah manusiawi. Tetapi Rasul menjawab dengan dua perkara yang cukup mudah untuk memahami agar hidup kita tidak sulit. Kata Nabi, lamun ieu ditaikeun ku sabab dolim, keun ge dijawab Allah. Kalau menaikkan harga kata Nabi, tapi ini sebuah kedoliman untuk kepentingan tertentu dan itu ada sebuah kedoliman untuk rakyat, maka ku Allah bakal diganti kadoliman mereka, dibongkar di dunia kene. Tuh bu, nu dolim kamari ge dibalongkan ku Allah. Nya, kudu dilalajuana. Non sababna, karena kita sudah tahu sendiri
dolim langsung ya Pak. Gampang sakitu teu kudu ngadaguan di akhirat di dunia ge ditemongkeun. Tapi kata Rasulullah, apabila naik ini sudah ditentukan oleh Allah takdirnya, qad abdalahu rizqan akhar. Ku Allah geus disiapkeun rezeki pikeun aranjeun. Tah eta enteng ieu. Sakali deui. Lamun ieu naik ku sabab keur ngadolimkeun we urang sangakeun ka Allah. Allah nu bakal ngabalasna. Tapi lamun ieu dolim tos dicatat di Lauhil Mahfudna ku Allah, maka kata Rasulullah, Allah sudah akan mengganti rezekinya bagi kita. Insyaallah ya rezeki. Jaralan kene, jadi ngan eta ngararoki. Ya. Jadi jaralan kene, artinya keun we Bu. Tetapi kita berharap bahwa ini ada sesuatu yang Allah akan perlihatkan kepada kita semuanya. Ibu-ibu, bapak-bapak yang dirahmati Allah, sebetulnya materi ini sering. Dan kuncinya cuma satu sebetulnya. Di tubuh kita ini ada hormon. Dan hormon ini setiap hari itu namanya serotonin. Serotonin itu kalau dalam bahasa ini HNA02. Itu adalah hormon untuk membuat orang tenang dan nyaman. Nah kalau hormon ini aktif, orang bahagia begitu aja. Dan hormon ini dipengaruhi oleh dua. Satu makanan, dua aktivitas. Ini namanya serotonin. Serotonin itu Pak hormon untuk menimbulkan kenyamanan dan ketenangan. Jadi kayak bahagia muncul gitu. Kalau hormon ini nggak aktif, mau dipaksain juga gimana? Ya, makanya contoh, ada orang yang dia begitu makan sesuatu dia bahagia. Puntennya ya. Saya kemarin ngaji, yang kurang kali dikapayunkeun. Kurang kali kelas 4 SD. Ya, kantos ka restoran teh aja. Tuh acaan gitu. Salami hirup muhun cenah Pak. Aya ibuna ayana di pangkal. Ibuna teh melong teh. Mun sebenarnya dan udah teh can pernah ka restoran. Oyong ka restoran. Oyong gitu. Begitu dia keinginan itu terpenuhi, dia akan bahagia. Bisa dipaham? Ibu pingin air ini? Pingin enggak? Hah? Enggak, pingin enggak Pak? Iya, kalau ibu nggak pingin, kalau kemudian ibu minum, itu nggak akan bahagia. Tapi kalau ibu kemudian ingin air ini, lalu ibu kemudian mendapatkan air ini, langsung jauh bahagia. Kenapa? Itu sakit tuh ya bahagia. Bahagia itu adalah apa Pak? Apa yang kita inginkan terpenuhi. Simpel, sakit tuh. Ya, Bapak nyoyong eta, coba kendang beli, kabeli, jauh pelong. Nah sababnya terpenuhi. Seorang laki-laki yang ingin menikahi seorang perempuan yang dia idam-idamkan, begitu dia itu sudah terpenuhi dan dia menikah dengan perempuan itu, dia bahagia. Tapi ketika sumringah, ketika dia itu ataupun ketika acara walimatul urus dia bahagia, kelihatan. Kenapa? Apa yang dia inginkan terpenuhi. Catat oleh semuanya, apapun yang Bapak Ibu inginkan kalau terpenuhi maka kita akan bahagia. Hormon serotonin akan aktif dalam kehidupan kita. Jadi hirup mah kudu loba kaha. Tapi awas di mana kahayang eta tidak terpenuhi, ibu akan menderita Bapak. Karena akan selalu ada dua arah. Lamun teu beunang bakal menderita. Kalau beunang bagja sakitu. Ustaz abdi teh mitos lami hayang ngulung ustaz teh cenah. Neme ayeuna kacungkonan meuni bagja teh tuh. Sakitu we enteng. Tapi aya nu kieu hese usah tujuh. Abdi geus 3 bulan cenah ngulung teh, bisa jadi wae. Tuh, jadi teu bahagia, rudet. Kenapa? Karena apa yang dia inginkan tidak terpenuhi. Pak, punten Pak. Bapak, kalau saya tanya, bapak-bapak di sini, Pak, apakah istri Bapak inginkan? Dan mohon Pak, itu perempuan yang Bapak inginkan enggak? Ya harulang Pak sudah itu bahagia gitu. Iya kan itu teman itu. Ibu lalu ibu, apakah suami yang ibu sekarang miliki itu apa yang ibu inginkan? Ya. Tuh. Berarti ibu bahagia kan? Kan jujur. Ayo Bapak harulang kan? Ya, bari salah kira teh anak ya di dia. Cik salah kira, saya begitu sih. Dan sebenarnya mah Bapak teh kawin ka mama teh dalin teu kahaja sih gitu. Nang peda eueuh deui gitu. Eta tong ngabohong Pak. Kenapa? Apa yang kita inginkan terpenuhi itu bahagia. Ya, kalau ada sesuatu yang kita tidak inginkan, yang tidak diinginkan lalu berjalan biasa ya biasa aja.
Aya aya ngaji poe ieu cenah. Begitu langsung katemponan jawaban ya HTT. Tapi begitu aya wae cenah. Geus rek ini. Tuh. Laresnya. Jawab kasar di imah. Da ku salahna, mama tong ini cenah ieu bapak nyeri awak. Geus rek ini. Disentak salakina. Jo langsung jo salakina tuh jo salah apa kita. Sok ibu ningali kitu bahagia mah. Ya moal atuh. Kabongan atuh. Ya, cing bapak jeung dicari ka pemajikan yang ngaji. Ya dia tinggal disentak. Ya. Anak Bu kalau dia ingin mainan lalu bapak belikan itu bahagia Bu. Dia sumringah. Tapi ada yang lebih bahagia lagi buat anak. Ketika mainan itu diruksak oleh diri. Itu lebih bahagia. Budak beli balon, bahagia. Begitu dicolok balonnya, lebih bahagia. Karena apa? Karena dia pun ingin membuat si balon itu dia bintu. Dan dia akan bahagia. Maka kurang kali orang meser cocokan diruksak antek budak bahagia itu teh. Tong dicare. Bukan duanya sok banyak, beli balon 5 tahun ke itu. Ya, beli cocokan punya teu beak-beak atuh karunya garagan. Kenapa? Karena itu kebahagiaan. Ketika kita mendapatkan sesuatu kita bahagia. Tetapi hadirin yang dimuliakan Allah, secara hakiki kebahagiaan ini dirusak oleh apa? Ada 5 atau beberapa perkara yang merusak kebahagiaan manusia. Kasih kuningan rangkeun etan. Dan bahagia ada relatif atau ada rumusna atuh. Sok tinggal ibu. Nah nu loba duit bahagia. Cantang tuh. Ayeuna nu loba duit tinggal di triliunan duitna. Nah ulang ayeuna tinggal sok. Ulang loba duit. Mohon sampai ada orang mana payah selalu paling lapor uga dia uangnya 170 triliun tapi dia membantu pun apa menembakkan dirinya langsung dijeder kan dia. Kenapa? Begitu dilihat oleh istrinya apa? Dia punya uang tetapi dia tidak punya kebutuhan hidup. Loba duit tapi teu boga pangabutuh. Urang mah loba pangabutuh teu boga duit. Matak bahagia. Toh, kenali bedanya. Itu ciri tidak bahagia apa? Dirinya bunuh diri. Urang ada hese kudu diri nanti. Nah itu. Makanya ibu bapak, saya barusan ngisi kita ya. Punten dunya nu 70 hiji mah. Bari dibedak nu mahal ge anggar da kulit dan geus beda. Beda ieu teh ban tinggi mah ieu teh bararu da sakali ka dia marurung beda kulit beda. Tapi lamun 17 tahun mah beda Pak. Napal we bedak teh. Da kulit nu beda, lain urang nu teuing, lain itu nu murah lain. Nya. So, dari teh di bumi teh da dilalipan barot bareureum. Lah ka dia jadi pararias kieu. Nya, teh da tuh sajajalan Pak caroplokan ku ibun. Can mangkandrek nya pugu murudul atuh. Tah eta. Jadi sanes urang anu teu hayong awisna ngan sesuai jeung kulit urang. Nyari 7 hiji mawayahna we. Di bere nu murah jeung nu mahal beda saruan apalna sakitu. Nya. Aslina Bu, sok tinggal. Jadi kuncinya bukan di situ ininya. Jebret. Aya jali Pak, nu mobilna 13. Ustaz, abdi gaduh panyawa. Teu bisa diuk dina jok mobil. Sok kumaha? Duit ngaroba mobilna 13 teu bisa diuk dina jok. Jadi abdi mah lamun cari dina mobil teh sebenarnya tidak kadang jodoh. Bisa jodohkan ka kana geus nanti. Nah, sari. Urang mah alhamdulillahnya kan nya gitu boga mobil diasupan. Mau bikin ka bakat itu liman Pak, odong-odong wae. Jadi kita buat apa? Jadi jangan membuat sesuatu yang kita menjadi apa? Menjadi rumit. Sampai saya begini, ada yang telepon, Ustaz gentos mobilna atuh, teu pantes usaha mobilna itu asa capek hirupnya. Nya urang teh tuturkeun gitu. Atuh satira can aya duitna cenah. Atuh nganyuk we teu. Biar mana nu mikiran abi geus naekna. Urang mayaranna kira teh. Atuh sasiguri sok panganyukan teh atuh. Suka teh ngaros kitu teh rek pangiriditkeun. Ieu mah lain. Sok lah Ustaz iridit da kabayar ku Ustaz. 3 kali ngaji ge. Nuturkeun kana ngaji. 3 kali ngaji ge cenah. Kalau nasan nah sing teh nyarita teh Pak. Sim kuring nu naekna, sim kuring nu mayarna, manehna nu liweurna. Kaki teh sok sakit we. Kenapa? Karena manusia itu kadang-kadang begitu.
Betul? Berbeda, tidak menjamin. Manusia banyak makanan, dia nikmat makannya. Ya, tinggal Ustaz diambil tuangan, nggak layak dikersakkan ke Allah. Nah, tuangan nggak layak dikersakkan ke Allah. Nah, tengenah, sagala tengenah tuan. Tuan dia tengenah, tuan dia teraus, tuan dia teraus. Alhamdulillah tuan. Sagala ngeunah, kan dah kali. Kan baik. Mulai kena punya sagala ngeunah daripada ayeuna sagala tengenah. Naon ka guru? Tau Pak, aslina ulah mah nepikeun ka sagala ngeunah, korong wae ngeunah. Karena itu. Ya. Apa kuncinya? Ini saya baca di dalam sebuah buku, kalau diterjemahkan dalam sebuah kitab, kalau diterjemahkan ke dalam bahasa kita, bahasa Inggris, The Miracle of Happiness. Keajaiban manusia itu happy, tenang. Dan bukunya adalah Wa Asyadul Sa'adah. Ini penulis kitab ini, beliau mengatakan bahagia carilah sendiri-sendiri, karena setiap orang akan berbeda rumus. Ya, ada orang dia berobat dengan obat yang murah, dia bahagia. Ada orang yang dia tidak bisa kecuali harus datang ke dokter yang mahal, dia bahagia. Ternyata rumusnya beda-beda. Buku ini menulis tentang teori. Judul bukunya The Miracle. Kalau dibahasakan kita, ini adalah apa? Keajaiban al-ajaib bisya'adah. The Miracle of Happiness. Ya. Saya baca kitab itu. Oh, ciri nate hiji. Jelema nu teu bahagia nya ge diudag-udag. Apabila dia itu sering mengeluh, maka dia tidak akan bahagia walaupun tiap hari disakit. Ya. Innal insana khuliqa halu'a. Jami nu sok ngeluh mah moal bahagia. Nya ge dipilarian moal poe. Udag-udag ka ditu ka dia. Hayang piknik di udag, hayang bahagia. Di ditu teh ngadon lungklah. Kita coba-coba bu, apa piknik yang bahagia? Nggak segitu nggak ada naon. Sini juga tekius mahal. Lagi ninggalin monyet senjung garing. Gitu kan? Aku kembali. Jadi pikiran monyet garing. Sini gue dikikiran kira aku gerkakon ternyata. Masih mah juga tuh senatu garing monyet. Apalagi nu sina urang kali tuh senatu. Jadi gitu kan piknik yang bahagia. Hari gitu jadi ngeluh karena. Nah, eta panyawatna mah Pak. Eta panyawatna. Banyak enak ke Pangandaran pasea jeung salapi. Salapi $2 gila parebut asin. Salakina keukeuh hayang cumi pamajikanna hayang ieu jama roti. Tapi pasea duitna sageutik. Talina hayang happy di ditu teh bahagia nya. Adon cini jadi sirisaran di ditu. Geus yang mau dibawa deui cenah. Geus salakina teh mama ge mau dibere duit. Rugikeun ka tamat ka pamungpeun. Dina bahasa jalan ieu Pak. Jamalkun ieu teh naon rek bahagia rek naon? Hari ibu. Tah hiji eta. Ya, ini bagus sekali nih kitab ini. Saya ini halu. Yang membuat manusia tidak bahagia walaupun dia kejar adalah halu. Jangan mengeluh. Biasa santai aja. Ya. Dan jelema Pak, jalmi anu ngeluh mah moal semangat hidupna. Moal semangat hidupna. Dia tidak ada semangat hidup. Makanya Bapak Ibu ada sebuah teori yang sangat simpel sekali. Apabila kita tidur tidak tahu akan bangun, tapi dia selalu bangun. Hasil penelitian dan riset, rata-rata orang 2% yang meninggal ketika tidur. Maka ibu tong sieun Pak nu rek bobo tong sieun naon? Da hanya 2% orang meninggal ketika tidur. Rata-rata orang meninggal itu ketika dia terjaga karena Allah sedang mengistirahatkan orang dan dibangunkan ketika istirahat. Maka gugah bobo, kalau kita tidurnya nyenyak itu biasanya bahagia bangunnya. Tapi lamun bobo tak kirang sae, tidurnya kurang bagus itu sok udah. Anak juga sama. Kalau dia terganggu tidur kan bangunnya enggak. Tapi kalau dia bangun ataupun tidurnya dia nyenyak itu suka bahagia. Karena apa? Itu kuncinya. Halu'a, penyakit yang akan merusak sa'adah, akan merusak kebahagiaan. Orang gitu lah sok. Jadi simpul begitu lah diajarkan. Santai, bisa. Kenuyos pula. Memboga hutangnya, boga duit bayar, tuh boga duit ngadoan sakitnya. Tidak daripada liur orang. Sebulan hutang deui we cenah kabayang nu ieu. Da mah beres. So,
Mungkin menggunakan kumaha, tutup yang ini, kita cari lagi yang baru, kita tutup lagi yang ini, mau beres-beres, akhirnya kumaha, penutupan hutang capek, kan? Bagaimana usaha caranya? Udah ada bayar, tidak ada berdoa sama Allah, tong muka dinuanya, bisa capek, akhirnya apa? Kita ngeluh dalam hidup. Nah, akhirnya kesirten orang jamin tenu kari itu akhirnya. Jadi akhirnya kelihatan tidak bahagia kan sahabatnya. Tutup iya bukan iya, tutup iya bukan iya. Akhirnya apa? Semuanya ngejungkau. Tipu hidup bakal gitu. Kemudian yang kedua, apa yang akan merusak kebahagiaan? Al-hasad. Yakum wal hasada. Fa inal hasada. Hati-hati kalian dengan iri hati. Karena iri hati membuat orang itu dia seperti kayu bakar ataupun api memakan kayu bakar. Jami anu hasud, mau bae itu moal dong. Teu batur maju teu ngeunah hate, ya duka ieu hadir moal nya ge sagala aya da di dieu ngeundeun hatena nun si hadun dia selalu iri dengan orang yang lain maju. Sok ku tinggal doakeun anu maju teh nya. Doakeun biar nikmat. Pernah dengar ceramah saya? Kalau ada orang yang benci sama kita, telusuri dia. Kenapa dia benci sama kita? Kalau ternyata dia membenci kita maju, doakan dia maju. Kalau dia sudah maju, maka dia akan berhenti membenci kita. Begitu. Kita obat kita healing namanya teh. Tapi kita obat negara dia. Ya, obat. Saya tidak tahu umur ibu bapak, ibu saya juga nggak tahu. Tapi lamun urang ngagugulung karudet hate geus capek. Tasimpulin begitu rek, mun salaki rudet lepaskeun. Nya lepaskeun teh rudet na salaki. Bisa diganti ku nu anyar leuwih rudet dibaca ta ieu anyar. Nya nu anyar juga usah rudet ku udah cukup karaoke cenah. Lepaskeun we sok karudet na. Lain salaki na. Ganti cenah ku habis. Tinggal itu. Nu anyar teh leuwih rudet dibaca atas. Malahan urang leuwih murudul bukan. Ku kamari mah 3 murudul teh aya 12. Nya ada mah biasa ngajamin. Karena apa itu? Karena kuncinya di sana. Iri hati orang akan sakit Pak. Mau bahagia Pak. Sok tinggal ku ibu ya. Alhamdulillah. Kemudian sok aya nu gantung bumi sisi jalannya. Ini dengan sok aya urang teh tempat kosong. Aya gami ngiring nyimpan mobil, ngiring motor di dinya anu ngiring icalan. Keun bae tong dicarek ya. Ngarah naon? Ngarah jadi doa. Entong dicarek. Eta sana ngeuneuh mobil teh cenah. Ya, asal bebe jangan ka urang. Pak Haji, ini abdi bade ngiring icalan di dia. Mana Jung doakan Pak Haji, cintana namahan gitu atuh. Dia mah dicarekan, mau bahagia ya. Mau bahagia. Ya. Bu, bisi ayahnya tinggal putra batur kawinnya jeung jalmi anu maju. Kan ulah ieu. Ieu nih. Ari budak urang banyak. Jodoh teh nikararius. Ari budak batur seuneu asa ini arah halus jodoh teh urang memilih teh kieu we ada capek ka ieu tos ya Allah alhamdulillah ieu jodoh pun anak numpang saya da kahayang masih geureung ge sarua jodoh budak teh nu kieu tapi keun naon sababna mending dinikmati we da eta ngarang bahagia kana dia kantos aya mah sok tinggal budak Pak murang kali lamun nuju lawan nolol budak digitukeun bahagia itu. Kadek bunga budak teh. Sim kuring kantos modal digitukeun kumaha alhamdulillah cenah Pak Ustaz bibinya naha bunga da ku abi mah hese gitu. Tas cenah ku batur mah beunang gitu. Nah, jadi ibu yang kedua adalah itu. Puntennya entong hasudnya. Kena tinggal bantu maju. Doakeun. Ya Allah cing maju anjeun. Tos kitu. Ieu teh ilmu jiwa. Tapi terkadang kita terbengkalai Pak. Ataupun memahami hal-hal yang seperti ini. Kemudian yang ketiga, kita seringkali kritis sama orang, tetapi kita sebetulnya tidak mau dikritisi orang. Malah ya kesana. Mungkin disebutnya perfeksionis. Selalu ingin ideal, tapi dirinya diomean ku baturmu. Malah badan, mah. Bisa ka batur ibu itu teh ibu teh cek ibu itu teh ari ibu. Itu abdi dan malah bahagia begitu. Ya, udah. Kenapa? Kita harus siap menerima dari siapapun kalau kita salah.
Ibu itu dibetulkan Pak. Kalau kita salah betulkan itu, jangan disalahkan. Lamun aya jangan salah, entong disalahkan, tapi benerkeun. Gak usah jangan ngobrol di jalan. Ustaz tadi katanya subuh menerangkan bahwa ternyata aya rezeki ku Allah ditahan usabab jelema sok sudah cidu. Terus dulu saya di pesantren, guru saya gitu. Kadejang omat tong sudah cidu di mana wae, eta teh bisa nyerepkeun rezeki anjeun. Oh, eta kapungkur pada apa? Tapi lamun jadi sok cara kecel di mana wae eta teh si rezeki teh bakal beda. Nah, Ustaz aya hubungan jeung eta sok tinggal. Kenapa? Ada dua pintu atau ada dua lubang yang tidak boleh Anda seringkali meludah di depan itu. Satu di depan jendela, yang kedua di depan pintu rumah kita. Sabab eta bakal mengaruhan karena rezeki. Saya baru tahu Mas Adren bilang karek apal ayeuna ilmuna naon, karena di pintu dan di jendela ada malaikat yang selalu keluar masuk memberikan rezeki. Lamun jelema sok sudah citu di tempat eta, si malaikat terjadi mere rezeki kamu. Kan? Tinggal ilmu teh di mana? Padahal itu kapungkur Pak, si kuring nguming gitu kan sok aya jamin begini. Keluar kecil. Ya, keluar kecil. Sehingga enteng ya teh. Padahal itu teh bisa mengaruhan. Malahan kita begitu mau musuk rumah yang banyak sekarang tuh kutat-kutat urang ge jadi non, jadi Korea mereka asup teh. Nu kadua di mana dibere kumaha teh jadi urang teh jadi simpen. Oh, intinya panggilan Nabi ngajarkan apabila kalian meludah maka jangan sembarangan. Artinya itu mengaruhkan karena siklus rezeki urang. Tah Pak itu ilmu teh enteng tidak. Tapi sok ibu tinggal aya jamin gini. Bisa hal. Tapi siga anu enteng gitu. Oh, panggilan pun guru kapungkur rangkeun kitu ada jangan. Bakal malaikat mawa rezeki teh bakal kahalangan lamun anjeun sakucat kecel. Dan itu hadisnya sudah ada. Hiji dina lawang panto, dua dina jendela. Ari teh di mana? On eta di dinya. Sabab di dinya teh keluar asup malaikat anu bakal menyambungkeun rezeki dia. Tuh, gitunya. Ayeuna mah jadi belan teh aya nya anyar gini kan ustaznya. Si muguring jadi apa lah itu? Jadi payun ge si muguring. Sok kitu. Ya, maksudnya sok itu teh sok kadang teu apal gitu kan. Oh ini kudu dijaga kurang. Punya tuh hiji eta teh tilu. Jalmi geuningannya. Ieu bangun punten ieu nya, bangun nuju nadah teh gitu. Ngorong. Ieu aya jangan. Ya. Ieu seurang. Oh, Mas lamun keur ngariung dahar, kade cenah. Ulah ngalakukeun anu batuh nepikeun ka jadi nyewa ka anjeun. Bisi ku Allah teh dicabut barokahna. Oh, so aya geuningannya. Virtual teh aya kitu kieu. Eta teh ilmu teh arenteng Pak, tapi mengaruhan kana rezeki urang. Karena rezeki urang. Tah eta. Bade teraskeun? Teraskeun. Aya 5 pada melanjami anu bakal nyababkeun rezeki ku Allah dicabut deui. Nu nomor hiji eta. Opat 5 ilaha deui. Kita sekarang ngaji deui atuh naon ya atuh. Dan hari ibu meuli kudu saep sadayana ayeuna. Padahal ieu judulna ge ieu tinggal. Nah, judulnya ge eta. Ya. Yang keempat adalah apa? Banyak komplek. Ya, sering komplek. Tukeun bae, atuh teu sampurna. Koyong milarian sarogi nu ideal. 18 ciri suami ideal. Tuh hiji diacan. Tinggal itu. Pas hiji diacan, tukeun bae bayar ya. Singgung dikadeng ningali medaan 23 ciri perempuan yang ideal. Tinggal itu aya 2. Oh, namun singgung pada ngumpul kakinya bapak ke sami buat yang kaya. Tapi apa? Ketika bapak itu sering mengkomplain dari sesuatu yang kita tidak paham ilmunya, maka itu akan menjadi penyebab kita tidak bahagia. Jangan lu komplain wae mah eta teh bahagia eta teh. Ya, teu bahagia eta teh. Lu bahagia mana we? Asal saya we kamu abdi sareng kamu bapak kan enak. Masih nyarasin kira tuh. Nah, gula.
Aya Pak ulah maksudna. Ratu mun hasil. Ulah teh kulaan. Asal kami deui. Oh iya kuyahan teh beres-beres. Tungtungna ngeun kolak. Nah itu atuh biasa we arti. Nya Bapak yang biasa. Kenapa? Karena nikmatnya itu apabila kita apa? Menerima dengan sesuatu yang mudah dipahami. Kalau kita sering komplain begitu, gue pulang menuju angkat terus makan, dah kaya mah komplain ya. Nanti jadi terbahagia nanti, kayak gitu. Maka bulu itu, tapi tos saya terbaik, nam sahabatnya, santa pina we, dah jamaah mangantosan. Kadang suka begitu. Ibu bapak sering komplain, itu akan bermasalah dalam kebahagiaan kita. Ya, maka tinggal kencereng ngageuyeun, kade tong kan baik, sangageuyeun we. Kade tong dipikiran, kan baik, mau ngasukeun tong dipikiran. Si aing ngariwaat. Jadi keturunan teh mikiran itu lah. Bagi jauh kan geus rahasia tong hadir ya. Coba biar ibu bapak biar jauh mikiran gitu, da moal bahagia lanjutnya. Jeung dikesakeun jika ceng tengah ulah kali kurang. Ada cicing kiri. Mungkin nah sahabat dan saya mah apal kejiwaan. Lamun mau merah sok ngahulan ada. Ibu bapak bade nasihat bade moal. Geuyeungkeun we. Da moal naon sabab daripada jadi masalah ka urang. Ya, daripada jadi masalah. Begitu. Saya berikan ibu. Ini Pak sebetulnya ilmu-ilmunya enteng. Saya jarang membahas yang berat-berat. Ayo ngamen. Mana teh teu nyeunah. Lalu nyeunah orang yang amatnya. Ieu mah jadi teu nyeunah heuh ya gitu. Di kurang teh ibu udah gampang atuh. Mun moal merek jagos, lamun rek merek tong diangkat. Ibu teh diomong di teu nyeunah heuh. Da sakitu-kitu na sorangan atuh. Ada sebenarnya menuju masuk kaget. Ya bu atuh da urang angkapeun Pak, mikiran begitu we bener atuh kan make. Padahal kan ngamen dari hanya itu diberek. Nah, itu tinggal nyarios ya Pak. Benarnya siapa? Mau nasihat tinggal gitu. Jadi terbaik itu baik. Terus kalian yang dinada. Nah, jadi kalau kita sering komplain itu akan ada sesuatu yang itu seringkali tidak bahagia. Kenapa? Kita banyak sesuatu yang sering ditolak oleh kita. Makanya Bapak, ketika ada orang yang sakit, kemudian ya Rasulullah katanya, saya ini epilepsi. Setiap saya jadi selalu terbuka orangnya. Kemudian doakan saya ingin sembuh, kata Nabi. Aku ingin doakan Anda dan engkau aku kemudian sembuh atau engkau bersabar masuk surga. Lalu si ibu ini mengatakan, aku akan bersabar ya Rasulullah. Karena yakin bisa masuk surga. Tapi kalau aku sembuh belum itu masuk surga. Orang itu akhirnya dia bersabar. Tapi kata dia, ya Rasulullah, bagaimana dengan orangku? Karena aku kalau sudah jadi itu terlihat orangku katanya. Kata Rasulullah, plus aku doakan engkau. Tadi mah anjina lamun milih didoakan mau dijamin surga tina sabarna. Tapi karena dia memilih sabar, akhirnya plus didoakan ku Nabi. Itu buah dari tidak protes. Buah dari tidak komplain. Nikmat sekali apa yang kita lakukan. Ya, perut kita Pak, perut kita tidak tahu apa yang akan masuk ke dalam perut kita tidak tahu. Siapapun menyebutkan ilmu kesehatan, kalau ingin betul perut kita bagus lambungnya, maka kita harus mengunyah 30 kali. 30 kali mengunyah, itu baru lambung akan bagus. Ngan urang kan capek Pak, mikiran urang ini sabaraha kali di negara. Urang ini harus jadi sabaraha kali jadi biasanya ya digayangna. Da urang teu apa aku daripada mikiran eta geus we mah sabubukna we di jero. Dan baik ya Allah lah abdi mah sabubukna. Daripada kieu erek junjung belas erek kalpan lah. Tentuna tuh mikiran eta Pak kan ieu kan urangnya. Terima. Dan hebat Allah mengatakan, ketika itu sudah masuk ke dalam perut kita, aku sudah sesuaikan mana untuk keringat Anda, mana untuk tenaga Anda, mana untuk air mata Anda, dan mana untuk sesuatu yang aku buat. Anda, kata Rasulullah atau kata Allah, kalian tidak tahu karena aku yang akan sudah memberikan sebuah bagian-bagiannya. Hidup Anda cuma memakan, tapi aku yang mengatur sampai dia jadi apa? Tidak komplain kan? Kenapa Bapak tidak komplain? Karena tidak ada kemampuan kita
untuk melawan dan menolak hal itu. Urang mah ibu bapak ukur ngalir tunggul, kuba Allah kan misah-misah dengan menjadi kesan, menjadi cisoca, menjadi tai celi, menjadi iya kita tidak tahu. Sampai bapak ibu berangkat ke tempat ini, itu tenaga dari makanan yang mungkin dari kemarin, bukan yang sekarang. Wah ini macam sarapannya. Cahaya nolong, tapi nah ibu bapak yang kan ada angken, buat itu jual kamari. Dikomplain ke urang punten ya. Kalau kita makan satu piring, keluar sapiring kan? Kan? Keluar sapiring kan? Asok ditinggalin. Kan? Lebih dulu itu. Wah, itu lebih banyak sih dibanding keluar. Asli enggak aya sih sok tinggali budak kakumpul menuju masyarakat aya budak kali teh. Dua nama samangkok, tapi kaluan mah dua mangkok satengah. Ditinggalin dua poin untuk kaluan. Tapi bagi kita, bagi saya apa? Apakah kita tahu apa yang kita makan keluar sama? Tidak tahu kan? Nah urusan kadir, sampai saya baru tahu. Tadi malam saya baca buku. Oh ternyata ada makanan dan minuman yang kita makan dan minum untuk membuat pikiran dan hati kita tenang. Malahan ayat uangan jimbul geden pak, lalu ku urang dituang jadi geden. Hebat Allah ngatur eta. Urang mah apa? Allah tos diatur gitu. Ya Allah, alhamdulillah. Ya, sobiganya punten kan? Ibu urang sobian. Dia di rambut. Tapi dia kahanan. Ngali hadir. Terus saya sibuk teh. Ka uang teh disimpan teh teu kabehanana. Di dia hadir. Ras hadir. Terus nya digesakeun. Dia kan itu ngagak seltik. Terus hadir. Ibu di kabehanana. Sorry. Ieu pantes teh. Ibu pantes teh. Lamun ku Allah dipasikeun ka ibu mah pantes. Kasih kuring mah pantes ka bapak-bapak sok. Ya aya jalma kan pantes, aya ieuran pantes, aya kumisan pantes. Ibu-ibu mah ku Allah hiji tinggal. Harisna cantik tinggal. Ya. Mohon Pak tinggal cantik, nama margina da sesuai atuh. Nama margina lagi ibu daya kumis. Dialihkeun ka dieu ku Allah. Bulu irung loba bapak loba ibu. Naon sababna? Naon margina? Margi lalaki mah loba kaluar. Loba kebun ngasup ku Allah disiapkeun bulu irungna loba, leuwih subur di badan ibu. Nya. Pindah ka dieu, ibu mah tinggal. Ieu aja teu patos, ieu teu aya, ieu teu aya. Ieu teu aya. Mulai kahana. Aya gaul lalaki, dadana buluan, gaganteu. Salah. Ibu tinggal. Punten dipasikeun ku Allah ka ibu-ibu. Parah ningali nake aku. Dan dipasikeun ku Allah Bu. Naon sababna Pak? Karena Allah sudah kasih. Dah ka bapak-bapak mah hadir. Ku Allah disimpen ke awewe mah nyumput di dieu. Tuh nya. Saha apa ieu atuh disumputkeun di dieu. Maka wah bapak mah di dieu. Bukan apa. Ya. Beres Bu. Terus mereka bulu irang ibu karena loba tapi lalu dicabut nyeri walau dipasihan terus karena kayak kayak banget mungkin Allah ibu sibuk di belakang baturan kita dulu beda-beda begitu kan macam balik irang dan pokoknya ayaan we kabehanana so Pak ibu karena dugikan karena ada bulu kumu lalu kemudian kadir ini dia ayat ya Allah iya ibu lalu di komplek mau bahagia biarkan aja hidup sayang ini sebelum bulu juga adik ibu bapak lalu diprotes semua kita tidak akan nikmat hidup seperti itu. Alhamdulillah ya Allah Allah mata betul disimpan sayang kemudian ditambahan saya dikasih anak Allah kasihan segede gitu berat gitu ada dan kudu pantes yang bener ya Allah masih hangat sesuai dengan pamut teu urang kasihan jebret jeung di bawah mana karena saya beliweukeun
walau tahu sakit itu kan disesuaikan, walau terus disesuaikan. Kan namanya guru, kaca mulai. Awas sih, kaca mulai. Kata kudunya kasalaki. Namun sahabatnya, punten ngajuru mah hayang sabaraha kali, disunatan mah hayang 2 kali. Namun sahabatnya, nyari mana ngajuru dan disunatan Pak? Nyari mana di ngajuru dan disunatan? Kan? Disunatan. Kalau kali sahabat bapak hayang 2 kali Pak. Kali ngajuru mah hayang 2 kali so. 3 kali barang. Bapak orang baru kurang kali 5 sebenarnya. 6 kali mah tuh disunatan hayang Pak 4 kali. Akad tuh banyak. Artinya lebih ngeri kata ibu. Ya, makanya cinyarangan masalah kita. Kalau sahabat disunatan lebih ngeri dibatan ngajuru. Gimana ibu bingung ngajorok ya. Artinya lebih ngeri ya. Tapi gua Allah diterangkan oleh sakit kemampuan begitu. Ini belum apa-apa. Itulah yang kemudian orang yang tidak bahagia siapa? Yang suka dia itu menggosip. Yang musuh menggosip terbahagia. Semua. Nah sahabat, sini terbahagia kan ngomong kabatur. Kalau dia bahagia biasa aja. Nah beda ilmu ngagosip dan nerangkan batur beda. Kalau ngagosip mah gibah, nerangkan batur mah henteu. Biasa. Maka kalau kurang keur ngobrol ya, ibu yang nyaroskeun kan sanes nuju nerangkan batur. Ada terjadi dosa. Apa tinggal itu disuruh bilingannya juga diterangkan ya. Ulah teh, ibu tinggalnya istri dia kan beda kan nerangkan. Lain gibah, nu deungeunna mah ngomongkeun batur. Ibu nuju ngomongkeun susana, henteu nuju nerangkeun. Aduh alhamdulillah bebas dosana. Mun anda jadi bisa lucu. Coba gerakan jadi kabawa si murid. Nah, kan lucu saudara. Dina Quran ge nerangkeun Abu Lahab menang. Lain ngomongkeun Abu Lahab. Saya diomong-omongnya ya aya polisi diomong-omong. Da tergibah eta. Dari udah ngajar mah geus nerangkeun. Nah ku si ini perkuat. Jadi we kita kurang nu teu kene mah ngomongkeun ka batur nu batur teu apal. Jadi we apal belum ngewa gibah namina. Ari mah sanes. Urang nerangkeun keur muakan da kabehna geus apal. Geus apal gitu. Nah, oke, ruang liung. Itu teh ciri jalan dalam bahagia gitu. Ngomongin goreng batur, digosipin, ya. Tong urang ngobrol dan kasayan urang, nya ngaliung teh, dan sampai itu ngomongin goreng batur teh sok capek. Asli dan capek. Jauh juga tuh urang. Uang teh jauh cuma cenah, itu cuma cenah teh uang teh. Itu apa? Makanya bapak-bapak ibu-ibu ini yang harus jadi catatan bagi kita. Selanjutnya, khawatir akan masa depan orang tidak akan bahagia. Kalau dia khawatir masa depan itu tidak akan bahagia, ya. Tong loba abi aja teh apa? Sajalan we urangnya ini. Sokran bismillah bu sadaya lagunya, Pak. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah. Mudah-mudahan ya Allah abdi sadayana mayunan kahirupan kapayun, mudah-mudahan cing digampil dari segala rupina. Amin. Paling pokok daripada kita mengkhawatirkan sesuatu yang belum terjadi kepada kita. Dan yang terakhir adalah apa? Masalah yang kecil selalu dibesar-besarkan. Itu orang tidak bahagia. Masalahnya mahal, gede-gede gitu. Tidak beres sih ngobrol gitu. Nah diangkat deh. Jadi betul-betul nama kudu ngaliung, nepikeun ka saewe. Padahal bilang ngobrol 2 anak tuh beres. Ya, ngobrol beres. Iya terakhir di Ustaz. Iya mah terakhir. Punten. Gaduh samatan 50 juta jeung 50.000. Gede mana? Hah? Saya usah. Kerjelema nu teu niat mayar 50.000 teh berat. Terjadi nu niat mayar, saya yakin 50 juta itu mudah. Kesimpulannya bagja mah seperti yang tadi hutang. Lamun hutang 50.000 tapi teu niat mayar maka bayar. Lamun hutang 50 juta niat mayar ku Allah dibere. Ku Allah bakal digantikan segala rugi. Insyaallah. Jadi artinya kuncinya di sana.
Ya, karena ibu terbuka hutang. Ustaz abdi sih coba, belum tentu. Ada orang yang dia tidak punya hutang, dia belum tentu tidak punya beban hidup. Mungkin ada agami anu manehna hutang loba, tapi ternyata bisa saja dia hidupnya bisa jalan. Solusi itu masa disebut hutang, kumaha mayungan hidupna. Jadi baca mah disimpulkan tina mayungan hidup. Ibu bapak, saya kira kuncinya di sana. Silahkan cari kebahagiaan masing-masing. Yang penting kita merasakan ada hormon oksitosin yang betul-betul aktif dalam tubuh kita, dan kita selalu meminta kepada Allah, ulaika humul muflihun. Mereka lah orang-orang yang bahagia. Dan kuncinya dari saya, tidak boleh melepaskan ibadah. Itu udah ibadah kehidupan. Semua kita kolaborasikan dan terjadi simbiosis mutualisme. Tadi Bapak Ibu jemaah yang dimuliakan Allah, kebetulan DKM Al-Musyawarah juga lagi membangun toilet untuk kepentingan mungkin supaya sarana ibadah juga lengkap. Dan ini saya karena ini disampaikan di media, bukan untuk di jemaah ini saja, tetapi di media. Insya Allah ibu-ibu, bapak-bapak, dan semua yang mendengarkan acara live streaming acara ini, baik itu di Al-Jihad ataupun di Al-Salah TV. Jadi saya sampaikan, saya di pesantren Holistik Al-Mutmainah sedang mulai masuk untuk membangun masjid di atas sawah. Jadi saya lagi membuat masjid tapi dari panggung, dan nanti sholatnya di atas dan dia melihat ke bawah. Mudah-mudahan ini semua yang hadir dan semua yang mendengar, baik dimanapun, yang ada dari Malaysia, ada yang dari Singapura, ada yang dari provinsi manapun, insya Allah bagi siapapun yang dapat ataupun ada rezeki untuk mewakafkan buat masjid pesantren Holistik Al-Mutmainah ini, insya Allah tidak akan lebih. Mudah-mudahan ini selesai di 75 juta, ya, 75 juta. Karena masjid ini saya bikin dari kayu, lalu nanti pakai tepas-tepas dan tidak pakai tembok. Jadi bagi siapapun yang mungkin, Ustaz abdi gaduh kayu, Ustaz abdi gaduh palupuh, Ustaz abdi gaduh iya, saya nggak apa-apa. Saya umumkan supaya ini jadi jariah semuanya. Kebetulan saya sudah mulai membangun untuk masjidnya. Alhamdulillah Ibu, doa dari semua dan dukungan dari semuanya, pesantren saya sudah mulai akan ada selesai, walaupun masih finishing. Kolam renangnya sudah mulai di keramik sekarang, dan bangunannya untuk nginep juga sudah mulai saya selesaikan. Mudah-mudahan ini beres. Insya Allah Bapak Ibu, saya bernadar, saya ada satu kamar disiapkan villa untuk di pesantren saya bagi santri yang dia honeymoon. Jadi siapapun santri yang menikah dan dia tidak bisa untuk bulan madu di hotel, di villa, saya akan siapkan di pesantren. Itu disiapkan untuk mereka. Satu hari satu malam itu mereka menikmati suasana di sana. Tinggal dia menyatakan, saya santri dari ini dan saya menikah. Kenapa Ustaz punya pikiran ke sana? Karena dulu saya ketika menikah, hayang sarek di villa teu boga duit. Ciri, jadi kayak bulan madu teh hanapeun rispa. Nah, mulai dari ya Allah, mudah-mudahan ini jadi jariah. Dan saya kemarin kemudian berpikir, ya mudah-mudahan kaya santri untuk mampu biaya yang honeymoon batur maka itu hadiah saya akan siapkan buat mereka supaya mereka ada jariah bagi kita semua. Itu pesantren saya Bu ya. Ibu nanti boleh berkunjung, Bapak juga boleh berkunjung nanti, dan kita insya Allah akan dibuka. Kan? Di Indonesia, bisa di Bandung, insya Allah tidak jauh. Nanti saya umumkan nanti kalau sudah opening. Terima kasih semuanya yang sudah membantu untuk kelancaran pesantren, untuk kelancaran dakwah, baik itu di Salah TV, kemudian di Asepson, kemudian di Al-Jihad TV, di Madinah TV, ataupun di KMA TV. Ini semua yang saya sebutkan, semuanya baik di Persis TV ataupun dimanapun, itu semua untuk berdakwah semuanya.
Dan doakan semuanya Bu, timnya sehat-sehat ya Pak ya. Karena mereka setiap hari seperti ini. Mereka setiap hari seperti ini. Ustadz bukannya dibagikan, nah itu tuh. Ini tim-tim ini yang setiap minggu keliling Bu ya. Mereka rata-rata hari biasanya bekerja, tetapi Sabtu Minggu mereka off. Dan tidak dikasih biaya dari manapun. Itu betul-betul mereka bisa dibilang. Tapi rezekinya mudah-mudahan ada. Itu teh banujang gitu. Ya, di dia ujang ya, di imam mah kalau dapat bagikan. Ya. Dan saya selalu kemana-mana ikut supaya apa? Supaya dakwah semakin kuat, ya. Baik itu brigadenya, brigadisnya, kemudian timnya. Dan jangan khawatir Bapak Ibu, ketika ada kebutuhan ini. Sampai ada jamaah nih yang dia selalu menyiapkan mobilnya untuk membawa sholat. Ustaz beliau senang. Soalnya mah mobilnya mati abdi itu jauh-jauh, kadang dari Ciwidey mobilnya dibawa. Oh yang ngajadapkeun we tak sok. Ustaz nah nyarios kieu. Ini saking bahagianya. Saking bahagianya saya kalau ngaji di mana-mana, ternyata bukan saja ibu bapak yang mendukung mendoa kita, mereka juga ikut mendukung. Dan saya ngaji di mana-mana, itu majelis ulama selalu juga mendukung. Ya, selalu ada mendukung. Ibu nunggi calan di mana? Ya, Pak, tinggal nunggi calan. Itu baru nggak poe minggu teh. Ustaz nun sebenarnya aya pangaosan abdi teh samusa kali teh sok kenging batik. Ya sok didoakeun. Eta geus ngelamun darajat. Nyari teh darajat ngabdi ge ngagulung geus misalnya. Ya, tapi mereka bahagia. Masih ingat dulu saya ketika dulu pesantren. Kiai ngomong begini. Tuh lamun ngaji tinggal kabehanana kabawa barokah. Tanahnya jadi berkah, penduduknya jadi berkah. Nanti semua dugikeun ka dibageun beul-beul. Engke silawan sayiwai jadi ngocor karena tempat itu dipakai untuk mencari ilmu. Di sini juga ngalocor ya. Insya Allah, ibu jangan khawatir. Kita duduk itu akan dihisab dan akan mempermudah. Bagi yang tidak hadir di tempat dimanapun berada, walaupun dia menyaksikan secara langsung, Ustaz juga doakan ibu bapak sehat walafiat, rezekinya kemudian berlimpah, garde milik sadaya, murah kali nacing sarol sorehah. Mudah-mudahan itu saja. Terima kasih semuanya. Wilujeng tepang di ke sareng ustadznya di mana we? Ya, penting mudah tepang. Insyaallah kita berdoa. Mudah-mudahan Allah kumpulkan kita di surga Allah nanti. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.